Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 5 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Onora ze honó kiyottún Miyo TVt hóbor ya mocowara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Sir, kissú midiyar mazé ekkán noya hóbor nili aiccé. Hóbor gán óilde Bangladecor Election Commissioner Brigadier General Abul Fozol Muhammod Sanaullah hoiyé dé ki buli hoiyé, aiyér 2026 salor Februarir mazé Bangladecot elekcon óibar ekkán hóbor asé. Ei thaim ibár mazé Bangladecor Koksbazar elakat asé dé Rohingya kemot fabondi lagai rakíbolla aroz goijjé dé endilla ekkán news nili aiccé. Bangladecor mazé elekcon solibó dé thaim ibár mazé honó Rohingya kemor baire nili no faribán. E fabondi yó lagai raká foribó buli Election Commissionere Bangladecor ripotar ólore hoiyé dé mutabek zana giyé. Yar age Bangladecor óiye dé elekconor mazé kemfottú manúic aniyóre Koksbazaror elakat bút diyé buli endilla ekkán hóbor Koksbazaror elakar mazé mochúr. Aiyér dé nirbasonor mazé endilla honó hóbor neli no ói fán e fabondi yó lagai raká foribó buli yó hoiyé. Añára Rohingyattún izzot asé, iman asé. Honó Rohingyaye nizor imanor adde izzotore kissú foisár mazé besi niddo. Ze foisár fisé nizor izzottún hárai felaibá, izzot yían dubara tuwaile no faibá. Ótolla Bangladecor nuksani óde, Rohingyar nam háraf óde, endilla honó ham Bangladecot toita sáhara loi táikko dé Rohingya ólottún no gorónnan sa. Bangladec yían añárar dec no. E dec yíanor mazé añárattú ze mone hoó engori no faijjum. Añárar woton óilde Arkan, ze honó torika loiyóne añára Rohingyattú Arkanor zobinor mazé keéne zai fari, yían loiyóre fikir gorá foribó dé. Ze honó mouka loi, ze honó torika loi nizor woton, nizor bafdadar dinne bíça Arkanor zobinor mazé zagói foredde. Añárar fikir táa foribó dé híyan Bangladecor hañsé Rohingyar nam háraf óde, Rohingyar bonnai óde, endilla honó ham honó Rohingyaye no goríba. Eddúr loiyóre hotá céc goillám. Assalamu